jaoks on olulised sellised väärtused nagu kestvus, et ma teen hästi palju asju käsitsi, kuna see on jälle nagu niisugune protsess, mida ma hindan, et see võtab rohkem aega, aga läbi selle aja see annab mulle nagu uue võimaluse või ma võin jõuda mingite tulemusteni, mida ma ette näha ei oska. Et just see, et see protsess iseenesest nagu nõuab aega, siis ja kohati see on nii automaatne, siis mul jääb nagu rohkem aega mõtlemiseks. Ei, kuidagi, mulle tundub, et seda rohkem läbi analüüsida. Ja asjade puhul ka on oluline see, et ma olen tegelikult nagu hästi tarbimise ja tootuse vastane. Et ma kasutan väga palju objekte, mis on nagu juba olemas. Et või siis ma teen näiteks ise endale kangast. Et ma tundub, et esiteks ma ei saa nagu kohe kangaga rahule jääda. Ja teiseks ma nagu ei taha seda tsükli kuidagi toetada. See tuba on pigem nagu puhketuba ja ma tahaksin seda tunnet, et ma lähen sinna sisse ja nagu sulan sinna sisse. Ja samas ka see, et kuna ma kasutan neid ühte värvi, siis läbi selle ma tahan juhtida suuremat tähelepanu materjalidele ja tunnetusele. Ja et mõnes mõttes nagu kompimismeel omamisele olulist tähtsust. Selles mõttes ma ei taha, et nagu jääks vale mulje, et nagu see toa loomine oleks olnud nagu omaette eesmärk. Et see oli lihtsalt, see lihtsalt juhtus nii. Et see lihtsalt juhtub iga kord nii. Et see on nagu, see on lihtsalt see viis, kus ma elan oma ruumis. Tihti nagu moest rääkides nagu räägitakse moest kui nagu sellisest nagu nii-öelda teisest arhitektuurist nagu rääkides just nagu sellest nagu mingisugusest nagu kaitsefunktsioonist ja sellest nagu ühest kihist, mis on kandja ja ruumi vahel. Et selle laivi töö puhul ongi väga põnev, kuidas ta nagu vaatab sellest täistavalt üle nagu, et mingis mõttes ta kaotab ära seda nagu rõivastuse nagu rolli selle vahel kihina, et me ei ole kusegi nagu väljas on ja me ei jälge seda ruumi väljast või siis nagu sellisest meide riiat, mis on seda seal ruumis esitatud, me ei jälge seda väljast, vaid me oleme selle sees. Et see on nagu selline ainulaadne kogemus ja nagu pakub väga palju erinevaid nagu tõlgendusi. Ütleme oma toaga tegelemine ja siis sellise isikliku ruumi ja kunstipiiride sulandamine ei ole otseselt nagu teeks selles mõttes uut, et minu mõnest tegin nagu paralleele erinevate kunstnikega, kes Eestis on seda veel teinud, et Kristi Kongi ja Flo Kasarus omamoodi mängivad sellega, et lubavad inimesed enda ruumi või kuidagi kujundavad seda ruumi, loovad selles mingisuguse kunstikeskkonna kunstikumi. Laivi nagu väga julgelt laseb teisi endas kui nagu karbi sisse ja minu arust on selline ilus nagu romantiline natuke võib-olla teguviis, kunsti tegemise viis. Eegi ütlesite, et inimesed, kes neid kuppamaailma tegid, et need on tehtud nagu, võib-olla te teate paremini, aga et need on kohati tehtud nagu selle järgi, et need inimesed tunnetasid nagu seda tekstuuri või seda vormi, mis nagu seal seinas juba oli olemas või et millised on nagu, et nad kasutasid ära neid kivid ja loomulike värve ja nagu tegid näiteks sinna neid kontuuriga või neid mingid ragusid, mis seal seinas juba olid, et see on nagu, see on mõnes mõttes nagu selline asja, mis mulle tundub, et läheb nagu kokku mu endaga ka, et kuigi ma teen mingi asja nagu enda omaks, siis ma püüan järgida seda, mis ta juba on olemas. Ma nägin esimest videot, mis oli nagu algus sellele, kust ma alustasin. Ja see oli Paljassaare veevõttu torni üleval, kuskil ääre peal. Ja see oli nagu hästi lumm seal, et ta oli kuski kitsas äär ja ühel pool oli sügav lihtsalt auk ja teisel pool oli ka kõrgus, aga
palju laiem. Et seal oli noh, kõik palju rohkem ruumi. Et ühel pool oli ikka kinnine ja kuidagi see materjal, mille peal mina olin, oli nii väike või et see ja mõlemal pool olid sellised minu jaoks erinevad võimalused nii-öelda. Ja siis ma hakkasin edasi tegema, noh, see lõikas nagu minu jaoks mingit, see lõikas kõrgust, see lõikas neid materjale ja siis selle ääre võlu mulle või mis, kus ma nagu hakkasin, oligi sellest, et kuidas ta lõikab põhimõtteliselt erinevad tasandid, erinevad materjalid kuidagi hästi ühtseks tasapinnaks või nagu kõik kaob ära. Ta taandab seda ääret alla kukkumise võimalust nii kaua, kui äärest jääb järgi nagu graafiline simulatsioon. Et sellisel juhul me näeme ääre servadel olevaid olukordi kuidagi teistmoodi kui siis, kui me oleme nagu reaalses ruumis ja reaalses ääret alla kukkumise ohus. Et see muidugi võib tekitada küsimuse, et mis selles transformatsioonis kaotsi läheb või mis selles muutub. Aga võib-olla see küsimus ongi just nagu see õige küsimus, mida siin küsida. See ei olnud mul kindlasti mõte, et see on nüüd ohtlik või et ma peaksin astuma emalkummale poole või et tekitada tunnet nagu seda peaks tegema. Et ta ongi puhtalt selline materjali uurimuslik mõnes mõttes. Ma vist ei tee üldse niimoodi, et ma mõtleks tegelikult inimeste peale. Et ma suunaks seda kellegile või et mida nad peaksid saama sealt. Ma olen proovinud ja mul on raske tagasi minna video juures nüüd juba. Sest et ta on kõige, see tulemus on kõige elusam ja kõige seal on see elu. Kui ma tutvusin materjalidega ja niimoodi Kati loomingu lähedamalt, siis võib-olla jäi nagu helisema selline sõna nagu inimkaugus. Et mul tunne, et tema puhul on tegemist just nimelt sellise ruumi uuriva kunstnikuga. Et kui ma viimasel ajal on enda jaoks nagu lahti arvutanud erinevaid otsi, mis sellest ruumi uurimisest sellisest nagu laiali hargnevad, siis mingil määral alati nagu ulatub inimene sinna tagasi sisse, aga tema puhul mul on tunne, et see ei mängi rolli. Et see on hästi isiklik inimkauge abstraktsioon, kus ta lihtsalt püüab mingisugused pilke, mida ta ise näeb, kadreerib need ja laseb siis nagu sellel meediumil enesel ülejäänu teha. Aga veider selle juures on see, et see ruum meie ümber on minu vähemalt nii palju, kui ma aru saan. Siis see, mida Kati näeb, on ta jäädustab inimtekkelist. Ja seal tekib minu jaoks mingisugune selline õhkõrn või väga peen nüants. See inimkaugus joonib alla just kui nende käsitlevate ruumide või pindade tegeliku päritolu, aga samal ajal kaotab selle ära. See on selline väga osav pilgu või mõtte suunamine. Mida tegelikult on kujutatud ja kust see tuleb? Kas sa näed seda iga päev, et see inimene on võtnud kätte ja märganud midagi, eks ju? See minu jaoks käivitab hästi lahedaid selliseid ümbritseva lugemise või tajumise või mõistmise ammas rattaid peas. Ja kuna ma olen väga kaua aega või juba üle 10 aasta praktiseerin ja olnud selles grafiiti maailmas ees, siis ma mõtlesin, et see on nagu kõige mõistlik asjana sisse tuua, sest see
nii-öelda see tähegrafiiti kultuur või on ka selline, et noh, tehakse põhimõtteliselt ilma sõnumita asju või noh, ütleme siis grafiitit või pomme ja ei küsita luba ja see on subjektiivne. Enamik ei saa sellest aru, see on väga väike selle nagu, nagu justkui sihtrühmale või siis lihtsalt ise endale, et noh, et midagi teha, ütleme, siis ma kasutan nii-öelda seda grafiiti keele tõlgendust. Ma olen üritanud ka lähtuda selle, noh, nende projektide puhul või näituse puhul siis mingitest juba olemasolevatest inputidest või siis, et noh, iga see projekt ongi justkui nagu üks ülesanne, mis tuleb lahendada. Selle näituse puhul, et see avaliku ja isikliku ruumi suhe, mida ma üritasingi seda just läbi nende reklaami või siis infokandjate välja tuua. Ja noh, antud töö puhul ma olengi võtnud siis olemasolevad erinevad enda grafiiti S-tähed ja tõlgendanud neid nagu võib-olla lihtsamasse keelde just nagu selle tehnilise võtte abil, ehk siis vektorgraafika abil. See, et ma asetan need tööd või siis ma nimetaks neid nagu skulptuurideks vitriinidesse ja postamendile ongi see, et kuna tegemist on näituse ruumiga, siis mulle tundus loogiline, et ei tasu neid kuidagi samamoodi representeerida või no, näidata nagu nad on avalikus ruumis või pigem proovida nende kuidagi mängida või luua midagi teistsugust nendest. Et ja see läbi ma arvan, et noh, nad tulevad rohkem esile. Viktor või võib-olla see näitus, mitte Viktor ise, on kindlasti selline trikster, et ta justkui võtab reklaami rolli, seda ta tegelikult muidugi ei ole, et pigem on tegemist sellesse nagu keele loomisega ja samasse keele ei tähenda mitte midagi, nii et seal, et nende märkide taga ei ole selliseid eraldi tähendusi, mida Viktor seal näituses kasutab. Et jällegi vist paralleel reklaamiga on ju, sest et see reklaam, mida me tänaval näeme, millest me oleme harjunud ja õppinud mööda vaatamata, samuti ei tähenda meile enam mitte midagi. Et need on lihtsalt mingisugused märgid seinal, milles sa võid siis, kui sa nendesse süvened on ju, et leiad neile mingisuguse tähenduse, mis siis sinu jaoks tähendab. Et samamoodi tegelikult seda näitust võib niimoodi kogeda, et ometega, kuigi ta ei ole reklaam, ta on paroodia reklaamile. Sa võid seda vaadata reklaamile, võid seda igasel märgi taha mingisugust tähendust, mis sinu jaoks tähendada võiks. Positiivne on see, et kui no, Viktor tegeleb linnaruumi teemaga ja sellega, et kuidas selle vahendusel infot edastatakse, siis ta mitte ainult ei kujunda ise seda linnaruumi ja ei tekita seda infot sinna juurde, vaid ta ka tegeleb nende probleemidega, mis tekivad paralleelselt. Ja ta mõtestab neid ja antud töö puhul siis püüab seda kuidagi esile tuua. Et seda võib näha siis kas kriitikana või lihtsalt sellise kommentaarina. Selle näitusel ja üldse tegelikult ma arvan, et ma pean ennast graafilist disaineriks ikkagi. Ja ma arvan lihtsalt, et see näituse vorm on lihtsalt üks võimalus näidata enda huvisid või enda nagu suhtumist mingitesse asjadesse. Et jah, ma ei nagu ei leia, et noh, et ta võib olla nagu kunst või nii, aga see ei tähenda, et noh, ma siis kohe kunstnik ei saa nagu kuidagi. Et noh, mu see suhtumine ja võib-olla töömeetod või see mõtlemine seal taga on ikkagi pigem rohkem nagu disainer. Oma viimastes töödes ma käsitlen peamiselt fotograafia ja ruumisuhet. Siis pildiruumi ja tegeliku füüsilise ruumisuhet. Et mul on eesmärgiks pildiruum tuua tagasi reaalsesse ruumi, ehk siis kahemõõtmelist konstrueerida uuesti kolmemõõtmeliseks.
minu jaoks see on nagu mingis mõttes hoopis nagu siuke fotograafia lammutamine, nagu mingi tehniliste aspektide lammutamine või kuidagi sellisel viisil rõhutamine, mis nagu natuke õõnestab võib-olla fotograafia seisukohta. Vaataja on alati väga tähtsal kohal, kui ma mingid töid hakkan tegema, kuna just igasuguste teoste presenteerimine on väga oluline, sest et siis nad saavad alles reaalseks või see just kui vaataja on kohal, siis tegelikult see töö saab aktuaalseks. Vaatajal on kaks võimalust, kas ta jääb nii-öelda lava ette vaatama või ta läheb lavale. Kunstnik on annud talle võimaluse osaleda selles etenduses, osaleda nii-öelda triki läbi viimises. Ma arvan, et ma ei anna vaatajale ette midagi, et kas on vale või tõde, pigem selle koha, kus analüüsida või nagu vaadata ennast ümbritsevalt nii, et samamoodi seda illusoorsust ja reaalsust analüüsida. Minu jaoks see võib-olla mingi võtme sõna asetseb selles, et seal on üks koht, kus seda vaadata või nagu ikkagi mingisugune minu poolt pakutud lahendus. Siis see, kui see töö väljaspool seda vaatepunkti lahustub ruumis, siis see annab võib-olla vaatajale võib-olla rohkem tõlgendusvõimalusi. No, kuna minu jaoks on väga tähts, et need näitusel väljapandud tööd on väga arvestatud sellega, et kuidas need ruumis asetuvad, kuidas vaataja asetub. Et ta on ikkagi nagu, või no see esitusmoment on väga tähtis. Ja no, kuna kunst üldiselt tundub mulle, et on peamiselt nagu ruumi täitmine, aga lihtsalt neid kombinatsioone on nii palju, siis kõige tähtsam valika ja kunstiteose tegemise juures on see, et mis kombinatsiooni sa valid. See on, võib nagu paralleeli tuua selle teatri ja kino seeni konstrueerimisega, mis on ka nagu mingi suuke ebaterviklik pilt, kunstlik pilt reaalsusest. Ta rõhutab just seda, mida fotograafiale ja ka näiteks mingi dokumentaalfilmile kõige on ette heidetud, on see, et nad jäädvustavad sulle ühe kaadri reaalsusest, aga sulle ei pakuta seda, mis jääb sellest kaadrist välja. Ja siis Kulla ongi nagu lavastanud selle seeni niimoodi, et ta sulle ühes perspektiivist säilib see illusioon, aga kui sa astud sammu kõrvale, siis sa juba näed seda illusoorsus seal taga, et sulle näidatakse, et see on nagu välja revitud tükk reaalsusest, mis muudab nagu selliseks natukene nagu isegi vägivaldseks aktiks, et Kulla on just kui nagu rebinud reaalsuse koest nagu mingi tükki välja ja presenteerida seda meile. Ja see kõige suurem vastuolu on see, et selleks stseeniks on just kui mingi hubane mingi keskkond mõnusa valgusega. Ja siis see muudab nagu sellise võõristuse nagu reaalsusest irdumise nagu täielikuks. Üks küsimus, mis tekib taolise ruumi illusoorsusega ja võib-olla illusiooni esitamisega on see, et kui kunstnik näitab seda lavatagust mehaanikat ja toimimisviise külastajale, siis kas see lavatagune maailm ja tehnika on tegelikult nii-öelda vähem päris kui see, kus vaataja algselt viibib? Ja kui teed algus, see võib olla päris veereffekt, kuna see tekst on lihtsalt seinal, et kellest see esimesed kaks sekundit, poolteist sekundit ja toimub lihtsalt kui valgustusena. Kuna tegemist on kunagi laes, kuna see tekst on ma arvan raske hoomata valgus. Siis mul veedik, kui see osalt algul ongi, et ta lihtsalt on valgustus. No ja algus sai sellest sõdres ühes tekstis esimeses, et kui ma oleksin kunstnik. Ja seda ma nagu tegelikult ei näinud, sest ma olin üllatunud, kui nagu see töö nagu sinna sai, et ma nagu ei näinudki seda sellest nagu ruumi. Siis ma millega saimusin, et see millega ruumiga ole seotud, kuna see on nii värske ruumi, see kõik on. Ma oleksin selle keskkonna väga aktuaalne, siis ma nagu ülas üle, et see sinna sobiks. Ma enda võesti jah, nagu ruumi käsitlevalt tööd ma sellest näinud, siis ma hakkasingi nagu algul suht vägivaldselt seda suruma ruumi.
muidugi see liikumise andur nagu oli enne seal, et noh, see osa on alati oli see inimene aktiveerib selle. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et kuidas siis tekstiga ruumist rääkida nagu. Aga mis ongi tegelikult labanedest, kui sa kasutad tekstis, siis lauset, et sa oled ruumis, nagu, sa oled siin. Et see on juba nagu, tundus, et nagu piisab võib-olla kuidagi natuke markeerida seda ruumi ja seda hetke, kus sa oled. See teosest, kui noh, ta vajab toimimiseks seda, et inimene liigub selle juurde ringi. Siis pani mind mõtlema selle peale, et kas see teos üldse on olemas enne seda, kui inimene seal ruumis ringi liigub. Et tekst on ju midagi väga konkreetset. Mitte just seda tähendused selle teksti taga, aga tekst ise enesest, see sümbol, sõna, lause, noh, ta on mustvalgel või valge mustal, seal vahet ei ole, eks. Aga Art ehitab selle nii konkreetse teksti ümber, nii palju, kuidas nüüd öelda, müra. Igasugust müra või sellist, noh, konteksti ka mingis mõttes on ju. Ja suunab inimese mõtte siis nagu eemale sellest, kuidagi sunnib vähem üle mõtlema, kuidagi vähem tõsiselt suhtuma sellesse niivõrd konkreetsesse infokildu, millesse võiksid väga subjektiivse mingisuguse tõlgenduse luua, eks. Et pigem, et sunnib kogejat mõtestama vähem seda, mida ta kogeb kogu aeg läbi enda ja nägema ma ei tea, kas suunab ümber või lihtsalt soovitab näha ka selliseid põhjust tagajärgi mujal, endast väljas pool. Siis kui ma oleksin kunstnik, mõte iseenest on juba, on juba mõte, mida see ei saa alati nagu... See ei saa alati nagu minu mõte, ei pruugi olla. See ei pruugi olla inimese mõte, kui tema nii aktiveerib selle mõte, siis ta võib ka tema omaks saada. Kaksin leede tegemused kuskil. Siis samas majast inimesed on öelnud mulle, nagu, et kas sa proovib olla uus neoon, et nagu, et ta nagu, natuke nagu mängib välja küll selle, et ta võiks olla midagi võibolla uus käsitlus millestki. Võiga ma ei tea, see on natuke liiga selline revolutsiooni, nagu, ta on oma olemuses selline natuke revolutsiooni idee, et mulle selline revolutsioonilise idee ta ei meeldi. Mulle meeldib, kui tööda puhul meeldib see, kui tööd nagu saad, nad võibolla üks osa tööst ja võibolla 100 osa sellest samast tööst nagu. Ja kui selline liiga selline tervik, et üks ei saaks see teiselt alati nagu väga ei meeldi. Eesti tehnoloogiliste esituskunstide skeenel toimub viimasel ajal päris palju asju. Ja kui mõni aeg tagasi oli veel mõtet teha mingit vahet, et noh, siin on tehnoloogiline teater või siin on tehnilised lahendused kunstis, siis minu mõelest praegu see ei ole enam eriti mõttekes ja sellepärast ma kasutangi terminit tehnoloogilised esituskunstid, sest see on mingi tegevus sellel skeenel, mis jääb kaasaegse kunsti, kaasaegse teatri ja kaasaegse muusika vahealasse. Ja need ülemine koorm on hästi palju. Mulle tundub, et Ardi töö ka asetub nagu selles tehnoloogilist esituskunstide skeenele mingisse osasse sellest. Ja see aspekt, mille ma välja tooksin, on minu mõelest ühes väga selges tendentsis ja püüduses, mida tehnoloogilist esituskunstide skeenel kogu aeg tehakse viimasel ajal ja katsetatakse. See on selline lootus ja osaliselt ka täiesti realiseeruv lootus, et tehnoloogilisi lahendusi kasutades on võimalik üles ehitada keskkond, mis reageerib vaatajale nagu elusorganism. Ehk siis mitte see, et meil on valmis pandud mingisugune kindel seadistu, kuhu inimene sisse läheb ja seal pakutakse talle mingit enne täielikult ettevalmistatud asja, vaid vastupidi olukord, kuhu inimene võib minna ja mis ei vaja isegi enam, et seal oleks olemas näiteks näitleja, kui me räägime tehnoloogilisest teatrist. Sest et näitlejaks osutub see inimene ise, kuna keskkond reageerib talle ja see teostataksegi enam vähem nii, et kasutatakse sensorsüsteeme, mis jälgivad, mida sinna sisse läinud inimene teeb ja siis peegeldavad talle tagasi mingisuguseid reaktsioone. Ma arvan, et see töö saigi alguse nimest tegelikult. Enne oli nimi ja siis tuli töö. Sest ma olin enne, paar päeva enne seda töö nii-öelda algust, oma selle nurga juba ristin selle nimega. Ja siis tuli see järgmine etapp teha nii-öelda avalikuks. Mul oli vaja sellest nurka, kus ma saan sundida ennast lihtsalt olema. Valgustust ootama, milleks sellist.
Liina töö tegeleb privaatsesfääri avalikustamisega mingis mõttes. Ma üheks eelkõjaks, minu arust on Dieter Rothi soolosseenid, mis oli Veneetsias ka viimasel biennaalil. See oli põhimõtteliselt kunstnik sadade kaameratega lihtsalt jälgis ennast oma kodus, aga Liina töö läheb mingis mõttes sellest veel kaugemale, sest et tema loob nagu selle ühenduse vahetuks, et sellel kaob ära see distants, et kunstnik saab kuidagi montaažiga või millegagi mõjutada, et tal on nagu live ühendus. Et see muudab nagu selle enese privaatsfääri avamise avalikustamise kuidagi eriti nagu võimsaks selle tõttu. Aga mulle meeldiks, kui see vaataja nii-öelda juhuslikult satuks sellesse samasse hetke, kus ta lihtsalt istub ja vaatab midagi, võib-olla suht mitte midagi, mis seal nurgas toimub. Mine vaatab pealt, kus keegi teine nii-öelda ootab ja ei oota seda valgustusliku hetke. Ja siis nagu selgeda paratamatult hakkab ise midagi ootama või mitte ootama. Ja see, et ma nüüd näitan nurka oma toast läbi veebikaamera, ei ava ju tegelikult mingid minu isiklike nii-öelda sfääre. Et on väga palju, mis on nii otseselt avab seda nurka, aga samas siiski ma ju kontrolli, mida ma teen seal nurgas. Või ka ta on nagu puhtalt ainult ju nagu nii-öelda nähtav. Seda võiks tegelikult natuke, seda võiks liigitada tegelikult ka surveillance arti alla. Aga tegu on siis nagu Steve Mann ütles nagu ümberpööratud surveillanceiga, ehk siis enese surveillanceiga, ta nimetas seda surveillance. See on siis see, kuidas kui vaatleja või subjekt asetab ennast vaadeldava ehk objekti positsioonile nagu, ja siis tegelikult on mingis mõttes ka nagu tegu mingi peeglisse vaatamisega. Ma arvan, et tegelikult kui ma olen seal nagu istunud, siis võib-olla see valgustus, mida ma olen oodanud, on tegelikult see, et mul ei ole vaja midagi nii väga oodata kogu aeg. Et on tegelikult võib-olla õppis on see soov seal taga see, et oleks nagu töötaks vastu pidi oma nimele. Minu esmamule, kui ma seda pealkirja lugesin, minu jaoks mõjus hästi nagu mina nägin kohe selles natuke mingit irooniat ka, et esiteks sa lood nagu mingi paradoksaalse situatsiooni, et sa kehtestad mingi koha ja ruumi ja aja, kus sa peaksid nüüd nagu mingi midagi kvaliteetselt tegema, kvaliteetselt mõtlema ja nagu valgustuse poole püüdlema, aga kuna sa teed seda niimoodi avalikult ja nii nagu asetada ennast nagu kuidagi nii surutult sinna positsiooni, siis sa nagu tegelikult nagu nullid ära selle, et sealt ei saa sündida minu arust midagi, nagu sa ei jõua selle valgustuse selle kaudu. Et tegelikult, mida võib-olla tahab öelda, ongi see, et see mitte millegi poole püüdlimine, see lihtsalt olemine peaks olema tegelikult see kvaliteet iseenesest. Mõni motiveerib hetkel nagu tööd tegema see, et ma nii-öelda teen midagi, mis nii-öelda kasutab mu aega või võtab mu aega ära. Ja ta võib olla suht sõike, ma ei tea, liinitööle sarnane postitüüte joonistumine või ühe kublikese harjutamine. Mul on tunne, et see on mingi sõike investeerimine sellesse ühte asja läbi aja. See on see, mis on minu jaoks hetkel väärtuslik mu töö puhul. Kõige viimasel ajal mind, ma arvan, inspireerib mõõtub kõige rohkem see, mis ma enda ümber näen. Näiteks Kadi on mulle väga palju loominguliselt õpetanud midagi. Vaadata, kuidas keegi teine teeb oma tööd, see on hästi lahe. Meil samamoodi meil oli siin mu näitsuse probleem see, et need mingid teosed nõuavad nii palju mingid teksti juurde, siis mulle hästi palju öelda seda, et mul on vaja mind ennast sinna juurde, et neist aru saada, et ilma minuta need ei tööta. Sealt mul hakkaski mõte, et ma ilmselt olen väga kohal kohe oma töödes ja tegelikult selle valgustuse hetkenurga puhul ka. Mul on oluline see, mis mina seal teen. Tegelikult palju rohkem kui see, et see on minu tuba või midagi sellest.